Jotono no good morning. Gaite jotono no tongtho bisi ketal mukha kahmia paro tabuk thangkai ang hesamara hatio thangnai norok nai tongdi tongno norok hesamara hati rok no giangi tongkangke norok ani oblog ni bisingti nugui manai nuksak rok ngai tokok rei ebo norok nam phunukani bagang sai toknai norok ang bakirngi tongdi kai tabuk ruana disini hesamara thangai tongo obokai hesamara ni lama thangke kaisa bridge parman ya ulo jaga CRP kem rok no ekdom aji khalono sanglati prasad o ani sindisa palayu sanglati ni girja kai banya ni kan bagi play time short hesamara hati go ai bang sungai sesiri baga sojo moke ko yeko yang tongo CRP kem kai norok nai tongdi hesamara hati norok no punuk nani bagi nang sai to tongo na belai fungai siri mo pe borok som ya ko di sini. Pias kemne pias kemne Ricola rock. Ricola. Orang tadi bukan. Bisi income please खाजा का जल जा खाता biar makan halo biru
Sampai toka kairok, waka kairok. kerja nih. Wah, dan tiền mà mình sức tiền mà nó ayo bazan din ba datang kene sampai di harus setarok kita bel white putih টাকা লাভ হয়েছে কমসে কম 20 টাকা লাভ 20 টাকা লাভ না করলে খাবো কেমনে Goria pai tunggu 100 টাকা কেজি হাজার